Naskah Record. Aneka Record. Sira tuanin titiang, Ratu. Tan pawareng lapak sira tuan tu, gegelisan pamargin Ratu Sang Anom. Dadia katur mangké kandang swadésa, kacingak wénten panegara. Swadésa barang niki jagat napi niki? Déwa Ratu raksasa pasliwer ada ngaba senjata, ada mapakaian adat masesentengan. Yuk, yuk, patut. Tuanin titiang, tatas kena, banggiang titiang ngokasan malu. I Ratu mengkeb dumun ring sawana taru, banggiang titiang ngokasan. Sing lumaku, ngraris Ratu. Paling ngalih balian sakti sing man-man, nih. Ngalih sakti-sakti, sekarang balian dong liu makacaan. Sakti lah, gitu. Bibi balian sakti dong liu. Ngidang orang kéné, ngidang orang kéto, gitu. Kalau kenyataannya bangkén liak, masih ada bangkén balian makacaan, gitu. Yé, guru, becik mekelis, kan masih nyamat-nyamat, béh. Mi mokoh ru jani, béh. Daya, kan bes telepon, baru apa sih telepon, nak yang, béh. Daya, mi ru. Mokoh jani pasti sukses usaha ru, wé. Ni ru, ru, ni. Iya, kan, aku lagi nang kéné, nah. Iya, patut, béh. Ya, ya, ini patut, béh, sok sing kenal, béh. Terus saya jangan ngojek di dalam, béh. Malah gue mau sukses, sok sing kenal, béh. Nyén patut-patut ini. Sira ada, wé? Tiang jatma pangumbaran. Napi mana itu? Tiang utang-utang awak, tu awak utang jawab tiang, bo. Oh, pahit masih béné, nah. Tiang puniki jatma pangumbaran désa, tiang ubuh sing ngelah mémé, sing ngelah bapa. Kija ja tiang abokin batis tiang, kemo tiang matindak. Nganteg tiang mriki, wah, panggih tiang wénten panegara. Niki panegara napi wastan panegara tiang awak mriki. Panegara tiang ngapak-ngapak, tiang uling joh. Nak wénten napi niki ngaba senjata, wénten masesentangan niki. Ah, sapuniki jero, jero jani raga wéda sing kenal jero malu. Puniki gumi niki mawasta jagat Gua Rengga. Suwun tiang mapesen suwun tiang Ida Sang Nitya Kala Lugraha. Mau napa jaga, oi? Demi yang motor dengan kalau yang kamu tiang rusak ini. Niki suwun tiang Ida Sang Nitya Kala Lugraha, maan ngemalin Diah Suryawati di swarga. Amun kena, angin rabi, kayang kejaning sing kayun marabian, terus yang ini paling niki ngalih balian. Raga dia nawang balian, sing sakti ngidang ngenis colek gitu. Apa kok tagih kene balian kelicen? Raga man persen nih. Wah, tiang nak balian nih, yé. buka tuduh Widi, batis tiang matindak mai. Udah ada sayembara, nggih. Tiang beli ngajak tiang liu, beli mai, tiang lah persatuan balian. Tapi itu IBASNEO adané, IBASNEO Ikatan Balian Sedunia. Mau aku masuk ke surat, tiang bakal ngalih ruang tiang. Orang Kenapa? Tuh, ngantek riki pamargin Ratu kairing ayu tiang. Dari mana? Niki mawasta genah gurna kocap riki Diah Suryawati kebeng tengah gua. Benah boten tawaring Betara Surya tengah gua kebang. Niki nak paling ngalih guna-guna pengasih anggon melet Diah Suryawati, tiang nak ngaku dadi balian besan. Wah, yan tuhu mangkana mabener karya winayanta. Dados punika, mangke Maruti angrangsuk matemahin kandang pandita. Nah, mangkin Ratu dadi pranda nyareng pangkadena balian, gitu ya. Mawinan Ratu ngidang dadi pranda ngeseh rupa santu Ratu. Oh, madué ajian mawasta angkus prana. Angkus ngaraning pupulan, prana ngaraning jiwa. Dados napi kayun Ratu mrasidang? Iya, iya, patut. Ranten kumado, yatna anyuti rupa madya panca raga, lah, enak, enak. Ngiring dapat, Ratu. Wong ngregepaken kunang jaku mantra sesemah kuat waja. Anu ngaran Wayu Sabda tansah. Wong ngregepaken angkus prana, kadang-kadang bermakanang pan. Wah, ranten ku ngada merangki-merangki kalah. Wong kesambet suang kemah sing kotang, landitan tanah, mamutu sarwa kamulia, panu yaswa tata siwa. Titiang taler icén dek kumat kamit. Pang idang tiang adi prana, pada lian tiang atu kedaru. Kewala yatna. Inggih. Icén dek. Sapunapi, sapunapi, sapunapi? Waduh, luiring pandita weruh ngaji sastra kalangan. Ngiring dadap, ngiring dadap. Ratu Suryan titiang. Iya, iya. Kanyarengan masih baru. Iya, iya. Ini ngeraris, ngeraris. Ratu, nak bisa jadi nyarengan masih baru. Iya, iya. Ini durusan-durusan, Ratu. Gimana kau nak mabuk dong? Kadang ngangkau belum peranda bungkus nih, kalau peranda bayarnya. Nawang titiang Ratu Pranda. Pranda! Saking griya. Singkat, tepat, jelas, tulis praktis tuh. Sampun, anu, ini, pedangi, pedangi, ngadeg, ngadeg, tuh, jujur nih. Aduh, kadang nyongkok, aduh, Pranda. Ngemé. Ngemé, panggil nak lingsir, tuh. Ada sih yang kadang, jadi, aku ada kawan. Di jalan, tuh. Dadi, udah sing dadi. Nah, puniki, aduh. Jangan terus berkasih niki, ngurusin petani, mungkin nyak ujan-ujan apa-apa, mulai maupun banyak petani niki katun kecalik, ya kan. Majang nas duasa nyama bulih ring atu. Malih pidan sama ujan duasa becik nyama bulih atu. Duasa nyama bulih? Nggih. Cilik pidan. Iya kali mang, mangkin, mangkin, mau mang, jangan, jangan, jemak. Udah mau jemak, betul, repot. Oh, nyak, masih. Angap-angap itu udah masuk, malah anu. Wah, wah, ini. Aduh. Né ba madan sitan gumi modél, gumi soléh. Mari, mari, orang modél soléh. Jani apa ja nak lais adepé? Megalang menak menelang gitu. VCD laris, VCD makacakan. HP laris, dagang HP makacakan. Wartel laris, selat lengkap di urung wartel. Kolam mancing laris, kolam mancing makacakan, setiap désa misi kolam mancing. Prana laris, prana makacakan. Nik badi prana. Nah, satu ini modél, sebab né modél to dianggap keramat, memiliki kekuatan magic. Makanya balian-balian, dukun-dukun, sakti-sakti to ngomong aja modél-modél. Les kedor. Les debong. Kepasian tiingé. Bulu empat. Entut buaya. Oh, nak orang banyak ya. Ini kayak belum. Prana, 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 belum. Prana, prana, belum. Prana, prana, belum. Prana, balian. Ora tu medal, dua medal, puniki balian-balian, panitia-panitia, sampun mabaos lagu, wénten limang tali, yun mabaos, ini orang banyak serem. Kenyaman masih orang, dagang, dagang, dagang. Waduh, basang tabik Sang Raja Pandita. Tulung, tulung, sikalon puraka, tulung, waduh. Mapan mula-mula sampun Suryawati Anumajana. Kaya-kaya mangké tan arep alaki rabi lawan sira. Yan sida Sang Pandita matemaken Suryawati arep, apa minta pinaka padaksina? Sinaturakena lawan Hyang Hyanging Muniwara Sang Raja Pandita. Waduh, tulung, tulung, sikalon puraka, tulung. Déwa Sangkala Nugraha Kalakanta. Yan bapa masalah cewek menyewek, melet memelet, bapa pakarnya to. Gimana ini? Mapan mula-mula sampun Suryati Anumajana, cemar cuntaka sebab. Sing ngidang ris colek bapa melet. Unang mayu di lukat angin tepi siring samudra. Lamakane sida bersih parisuda. Ri sampun ya bersih parisuda, mara tiwatangan guna pangasih. Wah, melet raka gunan bapa. Mangkana ya, rini Suryadi aning madyaning wah, kewala-wala ngoh Sri Narendra Raja aning Raja Danu. Bapa tansah lumaku aning madyaning wah, yen mangkana sadéra sida lumaku. Rantenku, aku manjing madyaning wah, kita aning tepi siring wah, jaga yen kau rasa jak antem malu. Wah, yen mangkana sira, ya, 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 ya. Oh, ci jangan. Oh, si meci, prana, ci. Ajung memang rumahnya pangkat. Ci prana, ci, nagiang, apa nak ada di payah ni, waktu ada nang pikul bahasa ini. Inggih, nawang titiang tungak lingsir, empat tungak lingsir terus siap Jepang, rada mulai. Ulian anak, bukan anak jalan nih. Jalan, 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 ngiring, ngiring. Itu udah bisa ngwok mengkok. Jalan, jalan, jalan. Kawinursita mangké madyaning gua mijil paliwaran Dyah Suryawati. Listu ngayung wingi. Duh, Déwa Ratu. Sing gigisan minakadi sebet manah titiangé. Duaning wénten riki ring tengahing gua, ngiring Ida Agung Istri Dyah Suryawati sesuunan titiang. Yan wilangan titiang wénten sampun 6 sasih Ida riki. Kebang kapining cicing-cicing playboy kala lugraha. Temu Ngudiang nika bakat sanget sebet titiang. Paling melah dabdaban tiang bakal tangkil ring linggih Ida Déwa Ratu. Ratu sesuunan titiang Palungguh Cokor I Déwa, durus medal titiang wang jero Ratu sampun siaga Ratu manyanggra. Diah Suryawatianing madyaning paliwara nija. Ratu titiang, Ratu titiang wang jero Cokor I Ratu. Wah, jodoh paliwara, tulampah sira si Mahadewa. Ratu titiang ten jejoh ngiring sapamargin Cokor I Ratu. Duaning pangubaktin titiange tan gigis ring Cokor I Déwa. Bapa Betara Surya ring di Bapa Agung. Menawi nadan menga kang nanak nemu manas tapa. Sesambat Ratu, Ratu ten ja pepegatan, Ratu nyamat-nyamat ajin Cokor. Damar mati ring pamereman. Aji, Aji Betara Surya, sapunika Palungguh I Ratu. Ring dija Aji malinggih, tekocap Aji saksin jagat. Teketosan cingang Aji, titiang wénten riki manggih kasangsaran. Rereh titiang Aji, sapunika Palungguh I Ratu. Lasan pejah, lasan pejah Mahadewi paliwara. Duh, Ratu, sampun makta pikayun sapunika. Geng yasa geng goda ngancan pageh Ratu mayasa, ngancan liu gegodane pacang nibake. Pageh raga pageh wilah-wilah ring pikayun. Puniki minab sancita karman Palungguh I Ratu. Ne patut tampi, ne patut trima. Laseng, laseng, gebraseng raga trabang. Paliwara. Ratu titiang, titiang Ratu. Paliwara ni condong titiang Ratu. Dadi bina sitaganang gua menawi ana wong prapta. Ratu magejaran gua, Ratu minab wénten nak bagja gage rauh Ratu. Yatna paliwara, ngiring damdamang yatna, yatna Ratu. Waduh, Mahadewi kéwala pada lungguh. Bapa Sang Pandita dateng maparek ing kéné. Alungguh, alungguh. Riwus mangkana ati-ati karana. Iya. Kalau lumrah kalangan tebet, medemah ing kandang pandita. Ati lareng. Eh, iba kalau lumrah playboy cai. Kalau iba ini, sesuwun wake saja bakal nyak kaping bodong nyaru-nyaru dadi peranda, iba. Waduh, Mahadewi Ayu makroda riati. Yatiki tapuan Sang Pandita Raka. Kéwala tonton kena sang apa yatiki? Yatna, yatna. Mahadéwi kéwala mulat kena ya yatiki boset petak Maruti. Warena sira Betara Rama. Seraya kantinira Betara Surya dateng merangki maprih Mahadéwi. Bipraya sinah kena kunang swarga loka. Ratu dané Sang Anoman panjak Ida Betara Rama, keng rereh I Ratu. Serahang raga Ratu, Maruti amit ulun yatna Mahadéwi yatna. Kala lugra raga, kala raga, tonton iki sapa? Yatiki boset petak Maruti dateng merangki tansah mulat karo seperti kamu. Kéwala yatna, yatna kala raga. Pulus gedé kan pukul bangun. Varian time black apa itu prime bangun Suryawati. Aduh. Buset! Bobab, bobab, kalaganto bobab. Pangrebut sira Suryawati tandang laranta. Puyuh, puyuh. Raksasa kuéh larasanta. Apa? Maperih padirang Maruti. Yatiki boset petak, trideng pati tan tresneng jiwa tan mundur setapak. Saling kikita, raksasa core-core. Waduanira sikala lugra raga. Aku pinaka petalang petira. Yatna kamu ngamung kunang jiwa permana. Bobuat, was. Jani, Bo. Jani, Bo. Bibi Dambuin. Jani, Bo. Oh, masalah nih. Oh, dulu. Berarti mana-mana kita, mana-mana kita. Begatel né, begatel. Bagas naé. Yang main aja yang gatel. Iba juragan setrau, ci bareng meriang rusak-rusak. Jadi, Bang, bo panas né. Seduh langsung. Yang panas. Apa pelih wa kintut? Yén wa pelih kintut, kan wa minta maaf. Kintut pelih wa, wa memaafkan. Kita hidup kan saling maaf-memaafkan. Asah, asih, asu. Paras-paros sarpunayu. Sulung-sulung sembilan tako. Amin. Béh, amin. Jani, Bu. Pang tempo. Tumbang banget, Min. Wadah, Ji. Aduh, wadah mai. Di semua orang. Dia pasti mai. Ngujang lah dini. Oh, dini nanti. Minyak di pasti sih mangling kong udah jadi. Mas senjata dia. Nah, mas senjata, mas senjata. Dan iban kan paling sakti, ya. Masih mati cepok. Lo nak mati dino. Jung, gen. Jung bang, bang, gen. Ya, nen malu. Emosi cing mati awai. Emang? Nen malu, nyalu, nyalu. Malu, makai wai itu, nen. Emang? Makan lu, deh. Mati wasil, yang makan lu, deh, nen. Emang? Udah, udah, deh. Tunjang bulan, tunjang berat, Pak, bulan sama wan. Ingat, buang aja. Ulih ngawakan buangan, buang aja. Yang wan tinggi. Bulus, Leng. Kalau kowe bulus buang, yang ini boleh ngucap senjata mati kalau hidup, eh. Dong masalahnya apa nih? Ati buat telepon, no, ati. Ini demi cuma yang itu, dong, lemon, lemon itu. Bukan senjata, jadi dibutuh senjata, eh. Mati kalau hidup, eh. Masakan sekarang, eh. Dayu no to, dayu no to, eh. Senjata udah di jang. Jang orang bangko, bang, ulah awai. Apa itu? Kamu siap ngecek kamu ngaku. Mun makan kamu garpu. Senjata munjuk telu nih. Potin telu, eh. Telu. Telu dan lu. Telu. Lu. Senjata munjuk telu. Waduh, gawat, gawat mati yang itu. Belum mati. Aja antiwane, aja antiwane. Nih, nih. Apa? Iki kengken nih. Dengerin kita bakal bawa lagi, eh. Jurus yang ini. Dipikir. Bungut kiwané, mertebak magelis. Eh, bang, ada bak bungut, eh. Aja di luar, nih. Nah, sekarang tiada maaf bagi Markus. Jurus naga puspa Kresna, eh. Dipikir. Bungut yén makudus, mapak tumak mulus suwil bungut yén. Marang betebak begin. Kali begin wak neh. Wak. Brengsek. Masa wak nulis begin betang ni. Aduh, yang kena tu. Kuat sedih. Hah? Bungut kloset tadi maunya. Situ tadi. Yang boji. Kita jadi dia cuma itu. Bodoh mau melingkuh juga yang memang takon. Mungkin aku apa seperti ini. Apa masalahnya? Ada nak jadi kental senang ini. Ini aneh. Tawang ini. Tangkal aja gurun. Apa masalahnya? Pokoknya. Pokoknya aja gurun. Tawang. Kalau bocor, mau bersilatin ki. Masnya tuh. Mas, sekarang nih. Sekarang masih cepok. Né, ngotot, ngotot, ngotot. Bawa apa gini? Pulang siap. Nih. Gini tuh. Urin, Pak. Pak. Pak, urin, Pak, Pak. Petitis kulong nih, suan dulu suan gitu. Jujur siapa, wé? Naga Puspa Kresna. Naga Pepergian. Kenapa? Ing. Tanah kecongcong. Ah, terus pemungkas kasuan. Jujur siapa, wé? Si tiang ini. Petitis jantung. Si tiang ini siap. Pasti kena. Ing. Bin tanah kecongcong, bedak pasang wah, wah, bulan. Cina. Tahu, boleh, ya. Jadi si wanin. Jadi wanin. Masih mati cepok. Buat mesum ya jurus melincar ki. Beda jurus pindah tuh. Ah, di dakin jurus pindah. Melincer. Dia tepis dengan tepis maut. Tepis maut, lawan tepis. Ya, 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 ya. Tas tepis dengan tepis maut. Pasti sing kena pokan. No. Kuat bawa dot ke jangan. Baru pat-pat ngenah panggung nih. Jurus tembak oleh jiwa tuh. Bukan latihan di lapangan tadi manjur jurus jiwa robo mesiat dan senyap lu. Artinya jurus kawin wajib dari sama mesiat. Awan maris. Ini mesti itu meset-set hidup nih. Hidup di bumi ini, ujang hidup di bumi ini, ujang hidup di bumi ini. Jawar, aku kenal ya, Wan. Jawar, hidup deh, me, kon Jawar nih. Ini lengah, ini lengah, ini lengah, sudut korner, sing ngerti, sing ngerti, loki. Ujang hidup di bumi ini. Ke saya megang foto nahan pario jeno. Pol ini. Iraga hidup di bumi ini untuk menghilangkan segala papa neraka. Iraga hidup samsara nih. Ujang samsara. Samsara itu punarbawa kaya ulang-ulang. Iraga lengkap nih ulian ulin menin awak di bumi ini. Gitu, gitu. Di Sumba Sang Hyang Atma, ring duur memang suba nganteg Sang Hyang Atma mabesin ngajak badan kasar, metu badan awidya. Awidya itu? Kegelapan, engsap Sang Hyang Atma ring tujuan hidup. Hidup. Tepuk kemewahan bumi. Mewah bumi, genep ada di bumi, engsap tujuan hidup. Tapi hidup nih, ini tadi budak, jadi pembantu. Nyén pembantu. Kita. Ci budak kita, orang dia curi ngen ini. Oh, boman pis, belanja ci, boman belanja, biar ngalih pis. Begitu boman pis, biar belanja ci. Cuma bola ci, boman makan, bar, biar kena, kena, biar ngepung. Terus ci jadi budak kita. Oh, itu. Itu. Saja tuh. Mau orta gini. Agama orang. Men ci iraga magama dasar magama apa? Apa? Srada. Men ci mangrasa awak magama Hindu, patut ajaran agama Hindu tu gugu. Tu bungut ci orang awak ci magama tapi ajaran agama sing gugu ci, kodang do magama. Ci pedih nih. Ci pedih men ci. Ci mau glem ci nih. Mungkin. Glem. Di tawang ci. Wih, tenang ci, tawang saya kan paranormal saya. Oh, paranormal. Nen normal sih, kan sih parah ya. Saya kan belajar sastra, sastra, padang ke sastra, mungguh, rik, tak, rik, prinsip, ngerti tu. Engkén lah di sastra, oi. Iya, ada nak gelem. Jenengné semeng litik, meklus putih, leset, ceretak mangsat jenengné. Sakit kenapa gitu? Iya, bodoh. Salah déwa. Ayo. Salah déwa tu. Yén ada nak meklus kuning. Salah, salah pitara tu, salah nih. Pasal ngatur buruk itu kok. Meklus barak. Sakit keturunan. Ngidas kembali tu, belum seneng dokter ngidas kembali. Keturunan tu. Iya, meklus lem. Apa ya? Magenep tawang dina. Daya nu maleng lem nih. Nggih. Saut jeneng nih, seming. Matané tengok bedas. Rida ngrungtung matané, bokné asep katih. Nah, sising jalan. Ruang-ruang otakné kuwi, jantung ruktuk kuwi. Sakit apa tu? Sakit liung lautas namanya. Asal jadi lima liung lautas namanya. Gitu betul. Pokoknya gitu, kita punya namanya, makan apa bedik berpikir. Idup kadang santai, tenang ada pikiran. Si gelap di yang pikir nih. Bes liu bes mikir. Tepuk di pangla mobil itu dulu, ya liu mobil itu dulu, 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 pikir sih sesuai dengan kemampuan kita sih, stres sih, lewat stres depresi pikir. Ngacok ngocep su. Maka itu sesuaikan dengan kemampuan. Kemampuan sih ngon, ketimpang ukuran. Oke, jauh itu. Begitu, sama lu, raga begitu, begitu. Oh, sakti dan Sipri. Oh, begitu. Putran Surya Paling, engkau dini. Rakyatnya sasaran. Terus sasaran gajah, perlu sama gajah, lalu pasti tengah-tengah. Maka ci berpikir ci, rakyat kan sasaran ngerti. Kemelan ada dukun. Itu bener, melajah ini penting, melajah otak pang bagus. Tapi melajah itu moral pang bagus. Dua bagian dapat moral bagus, kéweh. Ada itu bom ngaé ci keplung ci di kuda bagus ni lah. Tuh ada moral sing bagus, ngerosang ci agama. Aduh, aduh pocong ci mah agama undut-undut ci ngerti ke. Pocong ngerti, ngerti mah ngerti. Mau teman mau wacana rezeki ini nah. Ngerti. Waduh, nanak, nanak, Maruti, cucun, kaki, ngalengok, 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 hei. Waduh, ngalengok, ngalengok, nanak, ngalengok, ngalengok. Bapa sing ada ling kakiang déwa lingsir déwa. Kakiang Begawan Gautama kakiang. Kala Luh Raga, kakiang anyuti rupa dadi Kala Luh Raga. Apa mawinan kakiang ngamaling Diah Suryawati? Wiréh ané malu rabin kakiang lelingsir déwané. Diah Ratna Jamika demen ring Betara Surya, sakit ati sungsut kakiang tan sipi. To mawin kakiang ngamaling Diah Suryawati, kénkén sakit atin kakiang pang kéto sungsut Ida Betara Surya. Wiréh kakiang suba sida ketemu kapining cucun, cucun kakiang maka dadua. Waduh, metu lebar-lebar krodan kakiang. Cening ambil Diah Suryawati aturang ka swarga loka. Pang da nyenganti ranat karyan Ida Betara Rama ulian kakiang, pang ledang Ida Betara Surya nyinarin jagate, metu jagate galang. Wang ben kakiang malaksana, pelih ben kakiang matingkah, wiréh tan ana wong sweta nulus, sing ada nak putih nerus, rahayu melah di gumi makejang misi cacat, kirang langkung kakiang nunas geng rena sinampura. Puah yén mangkana sedéra selolah pepareng-pepareng ngiring. Nana lalalan pamitang raga pamitang.